videolõunatund Nõmme raadios. No tere, täna natukene harjumatumas formaadis jälle kui tavaliselt ja täna ei ole paksult riidest, sellepärast et õnnestub olla veidi soojemas ruumis. Aga lõunatund on Nõmme raadios käima läinud. Tervitame siin kõiki uusi ja vanu kuulajaid, vaatajaid. Lisaks sellele loomulikult täname kõiki neid, kes on kaasa aidanud, et see üldse kõik toimuda saaks. Ehk siis lahkeid annetajaid. Ja kui siin räägitu või kuuldu põhjustab kas ägedaid vastuväiteid, siis andke sellest loomulikult teada. Ja saatke linki ka edasi selles mõttes, et võib-olla leiate siit midagi sellist, mis oleks teie sõpradele, tuttavatele, kallitele kaasmaalastele või mine tea isegi kellelegi teisele, kes eesti keelt mõistab ja sellest aru saab kuidagimoodi kasulik. Olen jälle mõningad märkmed teinud, aga jätame mõningad suured teemad üldse välja, sellepärast et neid käsitletakse nii igal pool ja kõik võimalikes väljaannetes hommikul, õhtul ja kõik võimalikel aegadel 24/7, 365 ja siis on kindlasti veel mingid numbrid sinna juurde tuua. Nendest räägitakse kogu aeg, aga me pöörame tähelepanu eeskätt sellele keelele ehk siis sellele vormile, mismoodi kõike seda meie ette lastakse tulla ja kasutame selleks eranditult mainstreami ehk peavoolu ajakirjandust. Niisiis, aga läheme lahti otse, ma jälle loen siit maha, mul on valmis trükitud ja siin on põhiliselt pealkirjad. Mõni kord on natukene seletust ka juurde. Nii, regionaalne sõda, otse blogi kõigepealt, regionaalne sõda. Iisrael ja USA alustasid õhurünnakutega, me kõik teame, et alustasidki. Iraan ründab Araabia riike. Vaadake nüüd, siin on üks niisugune väikene konks juures. Iraan ründab Araabia riike. Kas ta nüüd ründab Araabia riike? Tegelikult ründab ta Araabia riikide territooriumidel olevaid Ühendriikide sõjaväebaase ja Iisraeli tervikuna. Iisraeli territooriumil asuvad ka loomulikult kõik võimalikud sõjalised objektid, kõik muu, osa läheb pihta, osa ei lähe pihta, osa läheb hoopis kuskile metsa. Nii see tavaliselt on käinud ja kujutame ette, et see niimoodi käima ka hakkab. Aga antakse meile teada, et nagu oleks Iraan rünnanud Araabia riike. Tegelikult ju nad seda teinud ei ole küll, aga nende territooriumidel asuvaid USA baase, need on siis mereväebaasid ja muud baasid täpselt samamoodi. Aga vaadake, kuidas moodi on see rõhk asetatud. Nüüd antud juhul püütakse näidata seda, et Iraan on otse kui rünnanud Araabia riiki, mida ta tegelikult teinud ei ole. Ja küll, keegi võib vastu vaielda, et aga need baasid ju on seal. Jah, on loomulikult, aga ei. No, kui me saadame näiteks oma mingisuguse, kujutame ette, et siin kuskil naabruses on mingisugune Kifangaalia ja me saadame sinna oma mingisugused raketi ja sihime seda Kifangaalia usujuhi, milleks on siis ükskõik mingisugune tengrism või ei, tengrism on konkreetne on olemas seal Kasahstanis, aga põhiliselt. Aga võtame mingisuguse usujuhi, kes käib meile hirmsasti närvidele ja sihime selle paleed ja lasemegi selle sodiks ja koos selle Kifangaalia usujuhiga. Ja siis on võimalus öelda alati, kas me ründasime nüüd Kifangaalia tervet või ründasime nüüd seda usujuhti, kes on loomulikult ilge, vastik, rõve, ta on diktaator, usurpaator, režiimi juht, fanaatiline ja veel keegi ja nii edasi. Kõigepealt panname talle nimed juurde, need omadussõnad, mida ta kõike on ja need määrsõnad täpselt samamoodi. Ja siis on õigustatud loomulikult, mis ta teeme. Aga nüüd meie küsimuses, kas me ründasime nüüd tervet Kifangaalia, kas me ründasime seda paleed või ründasime seda otsest seda samas Kifangaalia usujuhti. Maitse küsimus. Marko Mihkelson, tuntud päevapiltnik. No, arusaamatu, aga ikka sehkendab.
Marko Mihkelson ütleb niimoodi: režiimi muutus annaks lootuse, et käimasolevate sõdade ahel ei muutu kolmandaks maailmasõjaks. Kuidas nüüd sellest aru saada? Sellepärast, et neid sõdu tulebki pidada, sellepärast, et ei puhkeks kolmas maailmasõda. Sellepärast me teeme väiksed sõjad, võtame 1., 2., 3., 4., 5., 6. Sealt muudame ära valitsused, võtame kinni võib-olla seal valitsusjuhi või notime ta hoopiski maha. Siis võtame ära neil kõik selle, mis neil on. Ja see on kõik selle nimel, et ei puhkeks kolmas maailmasõda. See on, loogika on hämmastav. Ja selline on olemas nagu Dunning-Krugeri efekt. See on muide üsna hiljaaegu avastatud, ehkki mitmete psühhiaatrite poolt palju varem on sellest räägitud ka, aga tähendab sõnastatud on ta 20. sajandi päris lõpus. Dunning ja ma ei mäleta, kes see teine oli, seal oli veel üks. Ja see räägib meile sellistest isikutest, kes hindavad oma kompetentsi ja oma võimeid täiesti kindlasti otsustavalt ja silmnähtavalt üle, aga samas on niivõrd ebakompetentsed, et ei suuda oma ebakompetentsust antud valdkonnas üldse või sellest ebakompetentsusest aru saada. Ehk siis veel kord, nad on niivõrd ebakompetentsed, et isegi oma ebakompetentsusest aru ei saa. No antud juhul ma kujutan ette, et selle Marko Mihkelsoni puhul see kõlbab suurepäraselt ja muide annab see veel tunnistust selle kohta, et tema väljaütlemine on suht ettevaatlik, sest et ei tea, kuhu poole asi peaks kalduma ja pärast oleks võimalik alati öelda, vaat seda ma just mõtlesingi, seda ma just silmast pidasingi, nii ma arvasingi, nagu te näete, oli mul järjekordselt õigus. Aga olgu peale, võtame edasi. Norra välisministeerium teatab omakorda. Norra välisministeerium. Ja nende sõnul ei ole Iisraeli rünnakud Iraanile kooskõlas rahvusvahelise õigusega. Soome president aga ütles, et USA tegutseb väljaspool rahvusvahelise õiguse norme. Soome president, kes teadupärast saab Ühendriikide presidendiga suurepäraselt läbi. Muide, kui te vaatate Soome presidendi Alexander Stubbi CV ehk siis curriculum vitae, ehk see on teistpidi eesti keeles on sellele sõnale täiesti korralik vaste olemas, mis on elulugu. Ja seal on, te saate otse kohe pildi, kus ta on õppinud, kus koha peal ta on ringi käinud ja kus koha peal on üht-teist omandanud. See on muide Ühendriigid, Ameerika Ühendriigid. Ja see on muide seletab ka väga paljuski selle lahti, miks ta tänasel päeval Donald Trumpiga niivõrd hästi läbi saab. Aga see on vaid konstanteering. Keegi opereerib ja keegi tegutseb väljaspool rahvusvahelise õiguse norme, sealjuures hinnangut andmata, sest hinnangut antud juhul ei saa ju anda. No ta tegutseb väljaspool õiguse norme, ta tegutseb väljaspool õigusnorme piire. On see hea või on see halb või on see ilus või on see kole? Jätame igaks juhuks ütlemata. Eks konstanteerime, seal see isik toimetab väljaspool rahvusvahelise õiguse norme ja toon on siin täiesti selgelt selline. Mõned võivad seda endale lubada, mõned lihtsalt ei või lubada. Ja maitse asi. Veel üks hea sõna, taust, pealkiri. Millised Iraani režiimi võtmetegelased Iisrael laupäeval hukkas? Panete tähele, siin on selline sõna nagu hukkas. Tavaliselt seostub eesti keeles hukkamine. Kuskil oli mingisugune kohus või keegi kuskil midagi otsustas. Siis toodi kas väljakule või viidi kuskil mingit ette nähtud ruumi ja seal siis hukati. Mis on teine võimalus, kuidas neid asju või seda kirjeldada? Kui oleks mingisugune tegelane, kes on meile sõbralik, siis oleks ta tapeti jõhkralt, mõrvati alusetult, kõiki rahvusvahelisi norme eirates, kõiki rikkudes, mõrvati elajalikult ja ebainimlikult ja nii edasi, nii edasi. Igal juhul tapeti. Hukkas, tapeti ja
maitse asi jälle, kuidas seda keegi kirjeldab, aga igal juhul toon on jällegi antud juhul on tegemist õiguspärase asjaga, tegemist oli režiimi esindajaga, tegemist oli hukkamisega ja kuna ta niikuinii ta rikkus kõiki norme seal oma kodus, see, et tegemist oli mingisuguse suveräänse riigiga, nagu arvab näiteks Norra välisministeerium, antud juhul ei ole üldse oluline. Nii, lähme kuskile natukene lähemale ka samast kodust. Ekspert selgitab, milliseid oskusi vajab, nüüd vaadake, kes tulevikutöötaja. On haridustöötaja, on meditsiinitöötaja, on igasugused muud töötajad. Nüüd tuleb välja, et on ka tulevikutöötaja. Ja kas tulevikutöötaja on see töötaja, kes töötab välja tulevikku või asub alles tööle tulevikus, see jääb siin antud juhul lahtiseks, aga iseenesest päris huvitav sõnakasutus. Tulevikutöötaja. Kuidas me tahame täna öelda, muidugi on ekstrapoleerimine, üks meetod on olemas ja neid meetodeid oli veelgi, kuidas on võimalik tulevikku mitte ennustada, vaid prognoosida. Üks on kohvipaksuselt ja teine on natukene asjalikum viis. Kuidas on seda võimalik teha aga milline see tulevikutöötaja on ja milliseid oskusi ta täpselt vajab? Raske öelda, aga tulevikutöötaja iseenesest termin päris huvitav. Kolumn. Edward Lucas on inglane, aga või äkki ei ole ka. Igal juhul seal ta elab. Ja ta ütleb niimoodi. Miljonid on hukkunud või sandistatud, traumeeritud ja leinas. Ja kellelgi polnud mõistust selle ennetamiseks. Võtame maailma ajaloo mõni tuhat aastat, kas viimased paar tuhat aastat. Kas mingisugune sõda või konflikt on alanud niisama ja lihtsalt sellepärast, et kellelgi polnud mõistust selle ennetamiseks. Tavaliselt on mõistus vastupidi kõikide nende konfliktide, suuremate ja väiksemate sõdade alustamiseks või vähemalt algatamiseks. Mille jaoks need konfliktid püsti on pandud? Siin on kas isiklikud kompleksid või siis muidugi suurem võimu ja mammona tahe. Nii lihtne see tegelikult ongi. Aga sinna määritakse kaela tavaliselt või seostatakse veel mingisuguseid asju, mis nendega tegelikult kuidagimoodi ei seostu. Viimased kas või võtame Esimene maailmasõda, kes seda tagant lükkasid ja kui keegi räägib siiamaani sellest, et Sarajevos lasti maha Herzog Ferdinand, et sellest kõik lahti läks, see oli päästikmehhanism. Põhjused tavaliselt on hoopis kuskil mujal. Seda nii esimese maailmasõja, seda ka teise maailmasõja ja kui see kolmas ikkagi lahti peaks minema, eks ta otsapidi võib-olla olegi juba läinud. Ehkki siin räägitakse kogu aeg sellest, et Ukraina on, kõik muu ei ole niivõrd oluline. Meie jaoks võib-olla me ei ole rahaliselt sellega kuidagimoodi seotud. Ehkki nafta hinna näol, bensiini hinna näol, võib-olla ka bensiini kättesaadavuse näol annab see meile ka tunda. Aga see ei tundu meie poliitikuid eriti huvitavat. Niisiis nii palju mõistust, nii palju mõistusest sõdade algatamisel või nende ennetamisel. Siiamaani ei ole keegi püüdnud mingisuguseid sõdu eriti ennetada. Kui on püüdnud, siis ei ole, nagu te teate, sellest mitte midagi välja tulnud, sellepärast, et kas või näiteks Ameerika Ühendriikide rohkem kui 250 aastase ajaloo jooksul on seal mõningad päevad, üksikud päevad olnud, kus nad kellegiga sõdinud ei ole. Siinsamas Euroopas, kui neid aastaid või kuid olnud, kas aastaid on olnud, kus mingisugust suuremat või väiksemat sõda pole peetud. Mõelge selle üle. Niimoodi. Merilo ütleb neil niimoodi. Sõnadega vägivalda enam ei peata, tuleb tegutseda. Millega koha peal tuleb meelde millegipärast lugu sellest ahvist, kes muudkui aga hüppas küpri tal kõrval. Aga hüppas, püüdis banaani kätte saada ja ei õnnestunud seda mitte kuidagi moodi. Ja siis talle öeldi, et kuule, võta kaigas ja löö see banaan sealt all. Ahv selle peale teatas, et mis siin
mis kaigas? Mõtle, no mis siin mõelda, siin tuleb hüpata ja rohkem mitte midagi. Ja siin tuleb täpselt samamoodi, et sõnadega vägivalda enam ei peata, tuleb tegutseda. Tegelikult, kui vägivalda enam sõnadega ei ole peatada võimalik, siis on juba sõda käes. Loodame siiski, et need sõnad leitakse, millega see vägivald kuidagi moodi kinni tuleb pidada, aga selleks tuleb muidugi esiteks tahta, teiseks tuleb neid sõnu teada ja kolmandaks tuleb osata neid ka kasutada. Nii lihtne see ongi. Sõnal on hirmus jõud, midagi ei ole öelda. 4 aastat sõda, jällegi pealkiri. Ajalooline pööre riigikaitses. Eesti investeerib nii palju, et varsti ei mahu laskemoon enam ladudesse ära. Mida see peaks nüüd ütlema, et ladusid on nii palju, et sinna ei mahu enam. Mõlemat on nii palju. Nii moon on nii palju, et ei mahu enam ära. Siis on nii palju ladusid, et sinna on juba vähe. See tähendab seda, et ladusid tuleb aga juurde ehitada. Võib-olla tasuks mõelda ka selle peale, et kui maal on inimestel mingid keldrid või midagi taolist, võib-olla tuleks need kaitseväele välja üürida, aga samas, et varsti ei mahu laskemoon enam ladudesse ära. Vaadake, kui te loete Eesti folkloori, mustendi, muidasjutte, eriti neid, mis on seotud krati. No kratil on nimetusi tegelikult hästi palju, neid on näiteks puulane ja toplane, kindlasti tuleb tuttav ette, kuna olete vast lugenud. Viis need puulased ja tohtlased ja kratid, nad pidid olema kogu aeg töös ja perenaine ja peremees, taluperemees pidi neile kogu aeg tööd andma ja käisid öösel ja varastasid igalt poolt kokku ja tõid selle varanduse, varastatud kraami kõik peremehe juurde koju. Ja mida kõige rohkem telliti, mida peremees kõige rohkem tellis? Putru. Ja siis on kirjeldused selle kohta, kuidas ei aidast ega laudast enam ei olnud ruumi ja putru tuli juba akendest välja, need väiksed kitsad aknad. Seda oli kõike nii palju, et sealt akendest iltus välja. Aga peremehel ei olnud nii palju mõistust, et pudru asemel midagi muud tellida. Kas või endale mõistust, kas või mingisugust muud hüvesid, kas või lastele mingisugust õppimisvõimalust või midagi taolust ehkki. Tol ajal taludes olid ju perekonnad võrdlemisi suured, lapsi oli palju ja vaatamata vähemalt ühele lapsele püüti ikka ülikool ka kätte mängida. Ja sellest peeti väga lugu, aga jällegi ei mahu laskemoon enam ladudesse ära. See on küll on häda. 4 aastat sõda on veel üks pealkiri. Üha enam Ukraina põgenikke seab end Eestis sisse ja näeb siin ka oma tulevikku. Nüüd on maitse asi, kas nad tulevad siia ja siia jäävad, kas see on meie poolt heaks kiidetud või mitte või pakume siin kellelegi lihtsalt mingit äraolemisvõimalust selleks ajaks, kui sõjategevus Ukrainas käib. Või siis hakkame vaikselt rahvast välja vahetama. Või siis oleme lihtsalt võib-olla ka mingisuguse arvamuse järgi võib-olla teinud siia mingisuguse pelgupaiga, kus need, kes oma Ukrainat kaitsma minna ei taha mingisugusel põhjusel, saavad siin nii kaua ära olla. Ei tea, aga nii vähemalt pealkiri ütleb meile niimoodi. Jürgen Ligi ütleb meile midagi. Eestis on hulk asju siiski hästi. Oleme ülejäänud Euroopale eeskujuks. Ja nüüd pange tähele. Heaolu tunne algab realistlikest ootustest ja tausta tunnetamisest. Kui te tahaksite, et teil on hea olla, siis te peate tausta tunnetama ja lähtuma oma realistlikest ootustest. See on psühholoogias midagi täiesti uut. Kui end teistega võrrelda, pole meil häbeneda midagi. No võib-olla siin Jürgen Ligi peab silmas iseennast, kus juures kvaliteedi poolest elame me paremini kui jõukuselt. Veel kord,
kvaliteedi poolest elame me paremini kui jõukusel. Tähendab, meil on kvaliteet, ma ei tea, kas see on siis naha kvaliteet või sisikonna kvaliteet või mille kvaliteet. Ja see on meil parem kui meie jõukus. Nüüd, aga see kõik kokku näitab meie riigi edu, sest majanduse mõjutamine on kaugelt kaudsem ja aeglasem kui ühiskonna korraldus üldisemalt. Vaat selle kohta ei oska mitte midagi öelda, sellepärast, et üsna see, tundub nagu väga tark, hakkad ükskõik kust otsast lähenema või siit mingisugust mõtet otsima, siis tuleb välja, et see mõte on ilmselt nii peen, et ilma mingi abivahendita, kas või mikroskoobi või millegi taoliseta, ei ole seda võimalik ei ära näha ega ka võib-olla lihtsalt tajuda. Sergei Metlev ütleb meile niimoodi. Väärtused üksi Eestit ei päästa, peame end tegema väga kasulikuks. Vaat siin on nüüd terve filosoofia. Ei mingeid väärtusi, pole vaja, need meid ei päästa. Mis me peame tegema? Me peame tegema ennast kellelegi kasulikuks. Ehk siis lakei on alati see, kes on kellegile kasulik. Ta otsib endale väga oskuslikult seal juures uue isanda, püüab sellele isandale olla maksimaalselt väga kasulik, nagu Metlev meile soovitab. Muide, Metlev on venekeelse Postimehe, kui ma ei eksi, peatoimetaja, ja kuidas ta siia üldse Eestimaale sattus. Tema isa saadeti siia ja selle saatja oli 3 tähega organisatsioon, mis algab 2 esimest on KG. Ja siis tuli neil poeg, keda pandi nimeks Sergei. Nii, aga siis on üks kommentaar, keegi saatis mulle pani tähele, kui meil räägitakse siin rahvuslikul pinnal, mitte tagakiusamisest ja nii edasi. Ta ütleb niimoodi, uus maailmakord pluss loomavagunitesse suudab vaid venelane teisi inimesi ajada, sest venelane on alaarenenud produkt, mis koosneb viinast ja filtidest. Selline. Aga need on kõik ära trükitud, need on tsensuuri poolt heaks kiidetud kommentaarid ja ilmselt käib ka siis see ju Sergei Metlevi kohta. Et kes on venelane? Ta on, see on alaarenenud produkt, mis koosneb viinast ja filtidest. Huvitav, kuidas tunneb ennast näiteks Jevgeni Ossinovski, kui tema kohta niimoodi öeldakse. Huvitav, mida tunnevad veel paljudki, kelle meie ühiskond on, nagu tundub, et on kas täielikult või vähemalt jupikaupa omaks võtnud. Ja nüüd öeldakse niimoodi, küsimus on lihtsalt selles, kui räägitakse, et meil ei saa olla kohta ei rassilisel, rahvuslikul ega usulisel ja niisugusel ja nii edasi vihkamisel, siis selliseid kommentaare võib täiesti vabalt avaldada. Need on nagu Kossari moodi asjad. Ja raske öelda, milline siis see õige on ja kas see on nüüd viha õhutav või ei ole viha õhutav või on hoopiski piiramatu ja kestvev armastus siit vastu vaatamas. Ei tea. Aga olgu pealegi, vaatame edasi. Juhtkiri. Eesti peab jääma majakaks teistele riikidele. See on meil siiani õnnestunud. Milles see majakas olemine seisneb, seda ei ole kahjuks öeldud ja ei tea siiamaani, et Eesti oleks kellegile majakaks olnud ja et me oleme seda siiamaani edukalt suutnud teha, ka see on väga paljudele üllatuseks. Aga samas Kliimaministeerium tunnistas, et Eesti Energia on saanud erandi, mille tõttu peavad tarbijad oluliselt kallimat võrgutasu maksma. Eesti Energia ütleb, et kui seda poleks, läheks asi tarbijatele veel kallimaks. Teeme ainult väikese asja selgeks. Eesti Energia on riigi ettevõte, täpselt nagu Kliimaministeerium, igasugused muud ametid. See on kõik riiklikud struktuurid ja Kliimaministeerium nüüd kinnitab, üks ametkond tunnistab, et on saanud erandi, võib korjata, ma tahtsin öelda patsientidelt,
aga rahva käest rohkem raha. Samas ütleb Eesti Energia, aga kui ei anna, siis ei ole ka, siis läheb asi tarbijatele veel kallimaks. Kus see loogika on, ei ole võimalik aru saada. Nii Erkki Bahovski ütleb, kas saatuslik pauk Briti kuninga kojale. Andrew Mountbatten Windsor lahkumas Ailshami politseijaoskonnast pärast vahistamist ja ülekuulamist. See oli pildi allkiri. Ütleme veel kord, mingit vahistamist toimunud ei ole. Ja siin veel kord juurde, et Prince Andrew arreteerimine, nüüd on juba arreteerimine, vahistamine ja arreteerimine, kaks ise asja ja mitte kumbagi Prince Andrew puhul toimetatud ei ole. Ukraina rahvasaadik ütleb Delfile, näidake mulle NATO kindralid ja nüüd läheb käest ära. Kes on valmis Eesti kaitseks Narvat pommitama? Mida see peaks tähendama? Miks peaks keegi Narvat pommitama? Miks seda peaks tegema meile mingisugune NATO kindral Eesti kaitseks Narvat pommitama? Täiesti arusaamatu, aga trükitakse ära, sellepärast, et seda ütleb Ukraina rahvasaadik ja ilmselt on niimoodi, mida ütleb Ukraina rahvasaadik. See ei kuulu ei selgitamisele, äraseletamisele ega isegi mitte võib-olla me teeme ise siin praegu suurt pattu, et sellele üldse tähelepanu pöörame või julgeme selles tähenduslikus osas kuidagimoodi kahelda või hakata siin midagi otsima, et mida see küll ometigi tähendada võib, aga võib-olla on küsimus ka lihtsalt selles, et on meil keegi teinud valmis tõlke, mis tõlke nime tegelikult ei kannata ega ei tohiks olla tõlke nime all esitatud. Eesti võimud ütlevad, koostöö Ukrainaga telefonipetturite tabamiseks käib. Eesti võimud ütlevad, koostöö Ukrainaga telefonipetturite tabamiseks käib. Kust koha pealt need petturid, kus koha pealt petturite võrgustikud on? Need on just nimelt Ukraina. Aga panete tähele, siin on sõna Ukraina petturid, Ukrainas asuvad petturid, see on välja jäetud. Hoopiski me teeme koostööd Ukrainaga selleks, et kuskil mujal ei tea, kus maailma otsast välja tuua ja kinni panna mingisugused petturid. Aga näete jällegi sõnastuse küsimus ja rõhud langevad hoopis teistesse kohtadesse. Jutt käiks nagu hoopiski mingitest petturitest, kellel Ukrainaga tegelikult mingisugust pistmist ei olegi. Aga olgu. Kreml reageeris Tsahkna tuumarelvade teemalisele avaldusele ja ähvardas Eestit. Nii on pealkirjastatud. Eesti asub meile väga lähedal, ütles Peskov, ta on Kremli pressiesindaja. Ütles Peskov küsimustele vastates. Meie ei ähvarda Eestit samamoodi nagu me ei ähvarda teisi Euroopa riike. Peskov ütleb, et me ei ähvarda Eesti riike. Pealkiri on Kreml reageeris Tsahkna tuumarelvade teemalisele avaldusele ja ähvardas Eestit. Peskov ütleb, et me ei ähvarda. Võtke või jätke, üks nendest kahest ajab jama, vabandust. Ilmar Raag ütleb niimoodi, peaksime pöörama oma jõu sellisele homsele, mida saame mõjutada. Tõlkige palun ära. Aga ma saan aru, et Ilmar Raag on praegu ilmselt natuke hädas ka sellepärast, et ega see jutt, kus ta ise rääkis, kuidas ta sularaha Ukrainast tassis, see on tekitanud küsimusi ja nüüd mingisugune ütleks, kas puhtaks pesemine või süütuse tõestamine peab käima sellisel tasemel, et kogu aeg kuskil sõna saab ja see peab kõikidele selgeks tegema selle, et tegemist on ülimalt puhta ja vägagi aatelise inimesega, aga olgu pealegi. Nüüd Eesti asub katsetama sotsiaalse kiirabi teenust. Siin on mingisugune termin, mis ühestki otsast kriitikat ei kannata. Mis asi on sotsiaalne kiirabi? Sisu on tegelikult selles, et inimene, vanem inimene, kui ta kukub, tihti peale ta ise püsti ei saa ja siis kuskile keegi helistab ja keegi kuskilt tuleb ja aitab vana inimese püsti. Mis siin sotsiaalsega pistmist on? Mitte midagi. Aga see näitab ühte asja, et kõik need isikud, kes seda sõna tarvitavad, selle sisus tegelikult ei ole siiamaani
suutnud või tahtnud aru saada. Jaan Viita ütleb, Jaan Viita muide on kirjutanud hämmastavalt ilusa loo ja hämmastav on mitte see, et ta on selle kirjutanud, aga et see on meie ajakirjanduses ära avaldatud. Tegelikult Postimees on viimasel ajal olnud üht-teist küll, mis on selles mõttes, heas mõttes paneb suisa imestama. Jaan Viita ütleb niimoodi. Kui tavakodanik seda teeks, oleks see korruptsioon. Ma loen jällegi ette. Riik aga võib preemiaid maksta 19. veebruari pressikonverentsil, aga preemiaid maksta, vabandust. 19. veebruari pressikonverentsil teatas valitsus, et kavatseb maksta kohalikele omavalitsustele kuni €1 miljoni suurust preemia, kui need kehtestavad tuulepargi planeeringu. Sõnastus on pehme, sisu mitte. Tegemist on rahalise stiimuliga konkreetse õigusakti vastuvõtmise eest. Nii kirjutab Haljala vallavalitsuse liige Jaan Viita. See on valimisliit kogukonna heaks. Planeerimine ja lisab, planeerimine ei ole kaup. See on avaliku võimu kaalutlusotsus, millest tuleb tasakaalustada keskkonnahuvid, kogukonna õigused, ettevõtlusvabadus ja riiklikud eesmärgid. Planeerimisotsus peab sündima sõltumatult. Kui otsuse juurde lisatakse hinnasilt, on kaalutlusruum moonutatud juba enne, kui arutelu algab. Sellel ei ole võimalik vastu vaielda. Jaan Viita on välja öelnud selle, mis paljudel juhtudel niimoodi käibki. Kui keegi annab, tehke niisugune otsus, siis ma annan teile sellise raha. Te teate väga hästi, siis kutsutakse seda altkäemaksuks. Aga kui see riiklikul tasemel tehakse, siis on preemia. No, kuidas tahab. Eesti Olümpiakomitee esindas Eestit väärikalt ja selle üle tuleb olla uhke. Siin on jällegi see konstruktsioon, et kellelgi tuleb olla. Miks tuleb olla? Miks peab olema? Tuleb olla. Kes ütleb, et keegi? No näiteks keegi on selline, keda ei huvita üldse, ei olümpialiikumine, olümpiamängud, keda ei huvita ei suusahüppe ega suusatamine kui selline, ei kaugus ega kõrgushüppe, ei heide ega tõuge. Miks tema peab olema uhke? Tal on antud kellegi poolt korraldus olla uhke. Isegi olgem uhke kõlaks natukene paremini, aga olgu pealegi. Tuleb olla. Praegu on jutt lihtsalt konstruktsioonist, sõnalisest konstruktsioonist või mõttekonstruktsioonist, kuidas soovite. Kristen Michal ütleb ka üht-teist. Euroopa demokraatiat ei lase ennast muuta mõjusfääride etturiteks ja diktatuurideks, mida see iganes tähendab. Euroopa demokraatiad. See tähendab, et neid demokraatiaid on mitu ja kuna neid on mitu, siis on nad erinevad ja missugused need demokraatiad on ja milles seisnevad nende erinevused, jääb arusaamatuks. Aga üks on selge, nad ei lase ennast muuta mõjusfääride etturiteks. See tuleb välja, et ka meie ei ole kellegi mõjusfääris. Me oleme aru saanud siiamaani, et oleme või isegi tahame olla ja diktatuurideks ei saa. No, jällegi maitse asi. Ministeerium, haridusministeeriumist jutt, kuna seda viib Kristiina Kallas, kellel on eesti keele tähendusväljadega vähemalt suuri raskusi, sealt ministeeriumist tuleb selline, irve tuleb, aga olgu, vaadake ise või kuulake. Kutsehariduse pikenemine loob võimaluse kõrgkoolis jätkata. Ja küsimus peaks tekkida ainult selline kutsehariduse pikenemine. Kui pikaks me selle kutsehariduse siis venitame? No, või. Ja selle antud juhul me isegi pikenda, vaid see pikeneb iseenesest. Muidugi on siin üks küsimus veel, millele tasuks tähelepanu pöörata. Siiamaani Eesti Vabariigi haridusministeeriumis ei tehta vahel kolmel asjal. See on kutse, inglise keeles vocation, tähendab ooga. Vocation,
eriala specialty ja amet. Ehk siis eriala, kutse ja amet. Kutse kui selline on üldse eetiline kategooria. Näiteks inseneri kutse, see on inseneridel väga hästi välja toodud. Muide ka juristidel, see näiteks vandeadvokaat. Sa oled selle vandeadvokaadi kutse saanud tänu sellele, et sinu eetilised tõekspidamised ei luba sul otsest mingit käkki keerata. Inseneride puhul on see, insener tahtlikult ei tee ühtegi silda, mis kukub alla. See on eetiline kategooria. Eriala õpetakse koolis. See on näiteks metallide külmtehnoloogia. See on, mis tähendab puurimist, stantsimist ja nii edasi, teritamist, nülimist. See on eriala keevitus, näiteks keevitaja. See on kokk näiteks, kes teeb suurepäraseid suppe ja praade. See on kondiiter, kes teeb imetoredaid kooke. See on pagar, kes teeb leiba ja pirukat. Ja nii edasi. Need on eriala. Nüüd kujutame ette, et erialal mingisugusel keevitaja erialal lõpetanud või tsiviilehituse eriala lõpetanud inimene läheb tööle kuskile ametnikuks või näiteks Riigikogusse. Ta on ametilt Riigikogu saadik. Mis on sellel ametikohal ühist selle tsiviilehitusega, mis eriala antud isik kooli lõpetas või omandas? Mitte mingisugust. Meil erialaõppe Eesti Vabariigis on seotud sisse, pole väga vigagi. Nüüd kutsealane, on ka jupiti, aga ametialast ettevalmistust Eestis praktiliselt saada ei ole võimalik. See eeldab juba hoopis teistsuguseid asju, aga senikaua, kuni meil näiteks seesamane haridusministeerium nende asjade vahel vahet ei tee, siis nii ongi. Keegi töötab kutsehariduses, mida see tähendab, ei tea, aga võib-olla ei olegi ette nähtud meesugustel aru saada. Reformi noored aga räägivad niimoodi. Masturbeerimine on massimõrv, küsimärk. Asendusemaduse puhul võiks sama absurdsetest väidetest loobuda. Riik ei tohiks keelata inimestel lapsi saada lihtsalt sellepärast, et nende teekond vanemaks saamine ei mahu kellegi õigesse visiooni. See on vabaduse küsimus. Kas riik usaldab täiskasvanud inimesi tegema teadlikke otsuseid oma keha ja pereolu kohta või midagi? Või mitte? Bianca Elisabeth Krupp, Reformi noorte loovjuht ja aktivist. Reformi noortel on loovjuht. Nad tegelevad ilmselt siis masturbeerimise küsimusega. Ja Liise Litvinov, Reformi noorte juhatuse liige, tervise ja vabaduse komisjoni esimees. Tuleb välja, et Reformi noortel on selline komisjon. Tervise ja vabaduse komisjon. Ehk siis vabadus onaneerida ja vabadus mitte onaneerida. See tähendab masturbeerida. Ja ka see, ja kui masturbeerimine on käsitletav kui massimõrv ja üldse on see teema Reformi noortel tervise ja vabaduse komisjoni esimehel jaoks niivõrd tähtis, siis me vähemalt teame, millega ta oma vaba aega sisustab. Ja täpselt sama võib öelda ka Bianca Elisabeth Kruubi kohta, aga võib-olla lihtsalt ei ole noormehel piisavalt tähelepanu nende naisolevuste vastu siiamaani nagu pööranud. Ja nad on unustusse jäänud ja lihtsalt inimesed on pandud sundsituatsiooni, et peale masturbatsiooni ei ole võimalik siiamaani mitte millegi muuga tegelema hakata. Aga mis peasse keelel ja vähemalt selline mulje jääb, kui see masturbeerimine niivõrd tähtis mingisuguse komisjoni esimehe jaoks on. Aga olgu pealegi, maitse asi järjekordselt. Valdo Randpere ütleb niimoodi. Kõlvart keerutab poliitvahtu, presidendi ja peaministri kõned rääkisid samast asjast. Esiteks, peaministri kõne ei räägi mitte millestki, räägivad ikkagi president ja peaminister. Aga kui kõned olid samal teemal, rääkisid samast asjast,
siis kuidasmoodi ei saagi olla, et kaks isikut näevad ühte seda sama asja täiesti ühesugusena. Aga noh, jällegi keele küsimus. Nüüd on järgmine küsimus jällegi. Kui terve on sinu kodukoht? Kui te elate näiteks Põlvas, Tallinnas, Kärstnas või mine tea kuskil ja kui teie käest keegi küsib sellise küsimuse, kui terve on sinu kodukoht? Ilmselt jääte, mõistmatult talle otsa vaatama, ei saa aru, mida selle all silmas peetakse, aga selline küsimus on täiesti loomulik, kui selle esitab Tervise Arengu Instituudi mingisugune teadur. Terviseagentuuri tervishoiu, see on siis Tervise Arengu Instituudi uus tööriist, ajad juba asutuste nimed sassid, Tervise Areng, mis asi on, hea küll, ei hakka praegu ilkuma. Selle instituudi uus tööriist annab vastuse, Tervise Arengu Instituut on loonud 12 dünaamilist andmelauda. Nad on loonud 12 uut dünaamilist andmelauda, mis muudavad Eesti terviseandmed, Eestil on ka siis tervis, senisest palju lihtsamini kasutatavaks. Eesti terviseandmed, leidke kuskilt Eesti terviseandmed. Eestil on pikkus, laius, tal on maohapped, tal on aju, tal on, kui on, tal on käed, jalad, kui on ja nii edasi, mis need andmed on, kus need on. Uued tööriistad aitavad nii poliitikakujundajatel, teadlastel kui ka ajakirjanikel jälgida rahvastiku tervisenäitajaid ajas, piirkonniti ja rahvastikurühmade kaupa. See tähendab, et on võimalik jälgida tervete rahvastiku tervisenäitajaid. Kas praegu tervisel rahvastikul palavikku on? Ei ole. Kuidas on mingite näärmete toimimine? Kas maksatsirroos ähvardab või mitte? Kas isegi mandlid on vaja eemaldada või mitte? Sama käib näiteks pimesoole kohta. Ja ka rahvastikurühmade kaupa. Võtame tatarlased, Eesti tatarlased, kuidas nendel magudega on ja kuidas on näiteks hoopiski setodel selle sama asjaga. Sõnu pole, aga selliseid asju tehakse. Ja muide, seda tehakse väga suurte rahade eest. Üks ilus, kui me siin praegu, võib-olla Euroopa Liit selliseid asju võib toetada, siis mida Euroopa Liidust tuleb midagi toredat ka. Päris asjalik. Kohtujurist Tamara Tšapeta, ma loodan, et ma hääldan siin seda enam-vähem õigesti. Ta on teinud 13. novembril eelmisel aastal, ehk siis 2025. aastal Euroopa Kohtule ettepaneku, milles leiab, et Euroopa Liidu, loen praegu jällegi ette, Euroopa Liidu põhiõiguste harta artiklit 39 koostoimes harta artikliga 52 lõikega 1. See on nüüd keeruline, aga nüüd paneme tähele. Seda kõike tuleb tõlgendada nii, et Euroopa Parlamendi valimistel kandideerimisele rahalise tingimuse kehtestamist, mille eesmärk on sõeluda välja kergekäelised, mitte tõsiselt võetavad kandideerimised, ei saa pidada selle eesmärgi saavutamiseks sobivaks meetmeks. Sellise kautsjoni suurus ja tagasimaksmise künnis ei tohiks siiski olla ülemäära koormavad ega seega takistada uute erakondade ja poliitiliste ideede teket. Muide, meil on ka ju seaduse järgi, igalühel on õigus kandideerida ja õigus olla valitud. Niisiis kohalikus omavalitsusse, kohalikesse võimuorganitesse, sama loomulikult ka parlamendi kohta. Aga siis tekib kohe üks küsimus. Õigus sulle selleks on olemas, et sa võid kandideerida. Sul on õigus, aga võimalus, kui sul raha ei ole, sul selle õiguse teostamiseks ju ei ole. Õigus on, aga võimalus on ära võetud. Ja sellele juhib just Tamara Tšapeta terve Euroopa Liidu tasemel tähelepanu. Meil võib ka kuidagi moodi sellele. Aga tulevad igasugused uued ja hakkavad siin midagi
juba välja kujunenud soos mingisuguseid asju, siin lainetusi tekitama võib-olla ei ole vaja. Ka komando juht, ma saan aru, et ta kiidab oma eriüksuslasi, mis on iseenesest loomulikult. Iga juht peabki oma alluvate üle uhke olema, sellepärast, et ta on ju ise olnud nende väljakoolitamise ja kasvatamise juures, nii et see on kõik normaalne, aga sõnakasutus jällegi on võrdlemisi huvitav. Ka komando juht ütleb eriüksustest niimoodi. Nad on kõik AI mehed ja kõigi teaduste doktorid, mis on ilmselt natukene ülepaisutatud ja ülepingutatud. Ma kujutan ette, et ühtegi teaduste doktorit seal tegelikult ei ole ja ühte AI meest ka ei ole, sellepärast, et nad loodetavasti mõtlevad siiski oma peaga. Ja on niisama tublid just selleks otstarbeks, milleks nad ette nähtud on. Aga selline väike ülepakkumine, võib-olla teinekord ei teegi paha, aga igal juhul, väikse sümpaatse varjundi annab ta asjale vaieldamatult. Taigar Väärtmaa arvab meile niimoodi. Kodu on kallis, aga sotsialism veel kallim. Noored ei vaja riiklikku elamispinda, vaid paremat finantsharidust. Kas see parem finantsharidus annab inimesele mingisuguse raha kätte? Kas see tähendab, et kõik noored peavad hakkama finantsharidust omandama või finantsalast ettevalmistust või mida siin silmas peetakse? Võib-olla on siiski ka neid, kes vajavad, aga sotsialism on veelgi kallis. Kodu on kallis. Mul tuleb meelde siinkohal üks mingisugune lugu selle kohta, kus Eesti diplomaatide kooli järjekordne lend pidas oma lõpupidu. Sinna oli kutsutud ka mitmesugused välisdiplomaatide esindused. Neid oli üsna palju. Ja siis, kuidas käituda? Õige käitumine pidi olema selline. Tuled sa sinna uksest sisse, pallikülalised juba, kes on kokteiliklaas käes, kes šampanjaklaas, aetakse vaikselt juttu ja siis üle selle terve saali kõva ja selge häälega teatad. Kodumaa on mulle kallis. Siis pead väikse pausi ja juba olulisemalt vaikse häälega lähed kõige paremini välja nägeva või kõige jõukamalt välja nägeva välisdiplomaadi juurde ja lisad vaikselt. Aga kui palju teie pakuksite teemal, et kodu on kallis? Fotod. Mis linn see on? Narva-Jõesuus pole iseseisvuspäevast peaaegu märkigi. See on nüüd üks laiem küsimus ja puudutab tervet Ida-Virumaad. Siin oli ju juttu sellest, et Eesti iseseisvuspäev on 24. veebruar. Samas korraldati Ida-Virumaal juba varem, 21., 22. Teeme juba, tähistame selle kõik ette ära. See tähendab, et see päev iseenesest polegi niivõrd tähtis, kuivõrd loome näivilisuse selle kohta, et midagi kuskil tähistatakse. Kooliõpilased tulevad kokku, kõnnivad ühest kohast teise, lähevad Heino Lippu staadionile, Jõhvis näiteks konkreetselt. Või siis midagi veel. Päeva enda tähtsus seoses sellega muutub. Kui mitte olematuks, siis vähemalt teave selle kohta, et neid päevi on võimalik liigutada siia, sinna, kuidas parasjagu mugavam on. Ja et see tegelik päev ja selle tegeliku päeva tegelik olulisus ja eriline tähendus nagu kuigi oluline ei olegi, see jõuab neile kohale ja see on üks suuremaid vigu, mis seal koha peal tehakse. See on see, mille tuleks tähelepanu pöörata, aga võib-olla kunagi hakatakse ka. Ministeerium ütleb niimoodi. Ministeerium tegelikult ei ütle mitte kunagi mitte midagi, vaid kui keegi midagi ütleb, siis tavaliselt on sellel ütlejal ka nimi olemas. Ta võib töötada täiesti vabalt ministeeriumis, selle mingisuguses osakonnas, või olla isegi selle osakonna juhataja. Aga ta ütleb niimoodi. Sellest meil tegelikult juttu oli, nii et vabandust, siin koha peal hakkasin ennast kordama. Olen trükkinud 2 korda ühe sama asja välja. Nii, aga minister Sott ütleb niimoodi. Juhitavate elektrijaamade ehitamisega ei peaks viivitama. Missugune on juhitav elektrijaam? Me juhime kord sinna,
kord sinda, kord tänna. Mis asi on juhitav elektrijaam? See on täpselt samasugune jutt, nagu ehitame täiendavaid võimsusi. Nüüd järeleaitamistund kõikidele minister Suti taolistele, kes ei jaga, mis asi on võimsus või ei tea. See tähendab, et on kooli füüsikakursusel kas maganud või poppi teinud või hoopis, ei ole tähele pannud. Võimsus on teadupärast füüsikaline suurus, vatt, kilovatt ja nii edasi. Kuidas seda vatti ehitatakse või kuidas seda luuakse? Telliskivi. Täiesti arusaamatu. Miks ei võiks otseselt välja öelda? Selgelt ja arusaadavalt ehitame elektrijaama, ehitame akupargi või püstitame akupargi, paneme sinna akupargi püsti, siia rajame päikesepargi, siia rajame tuuleenergiabaasi, aga mingisugune juhitav elektrijaam, see on midagi uut. Aga võib-olla ta on ratastega, võib-olla viiakse see elektrijaam sinna, kus teda kõige rohkem vaja on, pannakse ta seal tööle, kus parasjagu elektrit ei ole. Nii, ja siis oli Õhtulehes üks tore pealkiri. Naabri kass on 2 päeva söömata ja milliste argimurede puhul rahvas politseilt abi otsib. Aga kas te olete kunagi kuulnud näiteks, kui keegi inimene on 2 päeva söömata? Kas keegi helistab kuskile politseisse või veel kuskile? Et kuulge, meil on siin inimene, ta ei ole 2 päeva süüa saanud. Kas sellepärast, et tal ei ole süüa või tal ei ole raha või tal ei ole võimalik minna mingil põhjusel ise poodi sööklasse või veel midagi. Kassi puhul tundub see iseenesest mõistetav, inimese puhul tundub iseenesest mõistetav, et see ei ole isegi jututeema, veel vähem on tarvis sellele tähelepanu pöörata. Kassidel ja isegi kilpkonnadel on ja meil mingisugused hoiukodud olemas. Inimeste jaoks paraku sinnamaani meil jõudnud ei ole. Ja lõpetame ilusa teatega selle kohta. Annetajad hüppasid lennusadamas sõjapõgenike heaks jääkülma vette. Kuidas? Hulkuvate kasside toetuseks hüppasid keegi keevasse vette, jääkülma vette, keegi hüppas leigesse vette kuskil, keegi hüppas lakaluugist alla heinte sisse, sõjapõgenike heaks, kasside heaks, koerte heaks, 2 päeva mitte söönud kodanike heaks. Loen selle lause algusest peale korraks vaid ette. Annetajad hüppasid lennusadamas sõjapõgenike heaks jääkülma vette. Seda, kas nad sealt ka välja tulid, selle kohta teated puuduvad. Meie püha sõda läheb aga loomulikult edasi. Me kohtume teiega peatselt taas ja ma katsun kuidagi niimoodi settida, et ma toon Vambola Kolbakovi taas kohale, sellepärast, et tal on üks väga huvitav teooria, kuidas Eesti riigi praegune ülesehitus on väga targasti kellegi poolt ja teatud seltskonna heaks ja toeks kokku pandud, aga sellest juba järgmisel korral. Täna aga meie püha sõda läheb loomulikult edasi ja täname veel kord kõiki annetajaid. Ja kui on isu tahtmist, siis saatke linki ka sõpradele tuttavatele. Mine tea, äkki hakkab midagi külge ka. Kõik see paremat.